Nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg nyob thoob hauv lub qab ntuj, los yog kuv cov phooj ywg nyob rau teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Fab Kis thiab txhua lub teb chaws na. Nco ntsoov yog leej twg tsis tau nias subscribe thiab tiv tas los yog đăng ký, nco ntsoov pab nias kiag lub tswb. Kuv tso lwm lub video tshiab los yog tso lwm zaug saib hmoov sab kab tes nej thiaj yog tus pom ua ntej. Ua tsaug ntau. Zoo li nej pom ntawm no yog ib txhais tes ntawm kuv ib tug phooj ywg nws tau xa qhov hauv Facebook tuaj yom. Ntawm no nws yog tus uas tshooj YouTube hais tias Dab Neeg Hmoob Channel no yom, tiam sis nws ua YouTube thiab, tiam sis nws xav kom kuv pab nws saib saib nws lub hmoov los yog tom ntej zoo li cas thiab. Ces ntawm no kuv yuav los tham txog nws txhais tes xis nyob rau ntawm no. Kuv qhia meej hais tias koj yog ib tug phooj ywg zoo nyob rau ntawm kuv thiab, koj yog ib tug phooj ywg muaj lub hmoov zoo tshaj plaws thiab. Ces kuv maj mam tham ib qho txog ib qho koj tsum siab ntev mloog na tus phooj ywg. Kuv vam thiab cia siab nej cov nyiam mloog kuv los yog nyiam saib kuv qhia hmoov, qhia txog kab tes rau txhua leej, thov nej ho sawv daws muaj lub siab los thiab muaj lub sij hawm los mloog kuv qhia thiab kuv saib rau txhua leej thiab na. Zoo li nej pom ntawm no yog kab tes tus phooj ywg kuv nyuam qhuav hais tseg yom. Nej pom cov sawv tes no no pom meej kawg nkaus na, sawv tes no no pom meej kawg nkaus yom. Pom meej kawg nkaus no no txhais tau hais tias tus phooj ywg no yog ib tug muaj lub hmoov zoo kawg nkaus. Hais txog ntawm txoj kev muaj niam muaj txiv xwb, tseem tshuav txoj kev muaj kwv muaj tij thiab muaj muam thiab na, tseem yuav tu nws loj hlob thiab khwv rau nws noj nws thiaj li hlob txog hnub no thiab. Qhia li no thiab na. Txuas ntxiv kuv tham kiag txog tus phooj ywg no kab tes lub hmoov ntawm no yom. Kuv muab kos ib sab xwb, cia sawv daws thiaj yuav pom meej yom. Txog li ntawm no ces saum no kuv mam hais lawv qab, saum no kuv mam hais lawv qab na. Kab tes txhooj ntawm no mus txog saum no, qhia tau hais tias tus phooj ywg no, koj yog ib tug neeg muaj lub hmoov yuav tau tus txij tus nkawm, yuav tau koj tus pom sev los yog tus koj tseem hlub hlub koj yuav yuav, yog ib tug neeg muaj lub hmoov khwv noj khwv haus zoo kawg nkaus na. Koj pom li kab tes ntawm no pom meej kawg nkaus yom, ces yog lub hmoov khwv noj khwv haus zoo kawg nkaus, hmoov khwv nyiaj khwv txiaj, hmoov ua lag ua luam zoo kawg nkaus, txawm ua dab tsi los yeej zoo kawg nkaus na. Qhia tau li no. Ho hais ua ntu zus los thiab, koj pom li ntawm no yom, saum no mus yom, cov ntawm no nws tseem ua li no thiab, txog saum no thiab mus saum no na, li no na, cov no na, nws ho muaj kab qos li tom no tuaj thiab, kab qos li qhov no tuaj ua ntu zus saum no thiab na. Txuas ntxiv kuv qhia tau hais tias phooj ywg koj yog ib tug neeg muaj lub hmoov zoo tiag tiag, txog rau ntawm lub hmoov khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam hmoov nto npe los txog ntawm koj txoj kev nyiam ua dab tsi los koj yeej muaj txoj kev nto npe na. Piv txwv li tam sim no koj tseem ua YouTube, koj yuav tsum nto npe lawm yav tom ntej thiab yog koj paub ua tiag tiag. Thiab piv txwv hais tias koj yog ib tug neeg uas muaj lub hmoov yuav tau tus poj tus sev nyiam ib yam li koj thiab muaj lub siab nyiam ib yam li koj thiab na, ces neb koom siab ua txhua yam, txawm ua dab tsi, txawm ua lag ua luam, khwv nyiaj khwv txiaj, khwv noj khwv haus los neb yeej ua tau tag nrho. Kuv qhia li no na. Koj pom li qhov no yog ib qhov kab tes khwv nyiaj khwv txiaj, muaj hmoov khwv noj khwv haus. Thaum neb muaj hmoov lawm thaum ntawd yuav muaj lub koob nto npe thiab. Yog rau thaj no na, muaj lub koob nto npe yog thaj no thiab. Nws yuav nto npe los ntau yam na, los rau ntawm koj lub siab xav thiab koj txoj kev muaj nyiaj muaj txiaj thiab. Qhia meej li no na. Txuas ntxiv koj pom li kab nyob rau ntawm no, nws muaj ib kab li no thiab. Kab no yog kab tes kuv tham ua ntu zus los thiab. Qhia tau hais tias koj tus txij nkawm koj yuav yuav lawm yav tom ntej yog ib tug neeg nyiam ua yam hauj lwm uas nws ua na. Piv txwv li nws yog ib tug neeg nyiam ua hauj lwm, nyob rau hauv koom tim yom, koj yog neeg Nyab Laj kuv yuav tham lus Nyab Laj xwb. Yog ib tug neeg yuav hauj lwm hauv koom tim los yog ib tug neeg nyiam ua hauj lwm piv txwv li ua ib tug kws kho mob los yog tus kws qhia ntawv ces nws nyiam yam hauj lwm na tiag tiag, nws txaus siab ua tiag tiag na, thiaj muaj kab tes ntawm no na. Ho hais txog kab tes lub hlwb txoj kev xav, kab tes lub siab na, ntawm no kab tes lub siab, koj tus txij nkawm koj yuav yuav na yeej muaj ib lub siab zoo kawg nkaus thiab, yog ib tug neeg muaj lub siab ntev na, hlub tau niam tau txiv thiab hlub tau koj mus txog hnub laus thiab. Ho hais txog qhov no no cas nws ho yuav nqis los hauv no lawm, qhov no qhia tau hais tias koj yuav siab ntev tsis txhob ua chim rau nws na. Yog koj chim rau nws lawm, nws thaum ntawd nws lub siab yuav poob ces nws yuav chim siab thiab, vim qhov no thiaj muaj qhov poob hauv no ces txhais tau hais tias yog koj ua rau nws tu siab los yog chim siab lawm ces thaum ntawd nws yuav tsis zam txim rau koj thiab. Qhia meej li no na. Txuas ntxiv thiab hais txog kab tes lub hlwb yom, qhov no ces nws pom tsis meej ho ntau yom, tiam sis txuas ntxiv mus txog tom no ces nws pom meej kawg nkaus na. Qhia tau hais tias koj tus txij nkawm koj yuav ntawd yog ib tug neeg muaj lub hlwb zoo txoj kev xav, lub tswv yim laj lim zoo kawg nkaus. Nws yuav kawm ntaub kawm ntawv tej zaum yuav siab dua koj los yog nws yuav nrog koj ib yam nkaus thiab. Nws txoj kev xav yeej xav tob ib yam li koj thiab na. Txawm nws ua dab tsi los nws yuav xav tob tag nrho, nws xav qhov yog kawg nws thiaj ua thiab, qhov uas xav hais tias ua tau nws thiaj ua thiab. Qhia tau meej li no na. Ho txuas ntxiv kuv yuav tham txog koj tus txij nkawm ntawm txoj kev, nws lub siab yom, nws tham txog ntawm uas kab tes koj tus txij nkawm uas kab tes txoj sia yom, qhia ntau ntau thiab ces kuv twb tsis nco pes tsawg lawm thiab na, thov siab ntev thiab. Kab tes txoj sia ntawm koj tus txij nkawm no no yom, koj pom li qhov no nws tu, qhia meej hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub hmoov yuav tau tus txij nkawm, lub hmoov zoo kawg nkaus txog ntawm txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam, tiam sis kab tes txoj sia yom, nws tsis tshua zoo pes tsawg na, muaj ntsis tu. Qhia tau hais tias koj yuav tau ceev faj thiab tej zaum koj yuav tau nws lawm nws yuav ntsib kab mob keeg nkeeg thiab. Yog tej zaum nws xub ntsib lawm ces koj yuav tau nws lawm yav tom ntej, piv txwv li koj muaj 25 xyoos los yog 27 8 xyoos koj mam yuav ces koj yuav tsis ntsib na. Yog hais tias koj yuav ntxov li 17 8 xyoos, tam sim no koj muaj 17 xyoos, ces koj yuav li 18 xyoos 19 xyoos ces koj yuav tau nws thaum ntawd koj yuav ntsib na, ces thaum ntawd koj yuav ntsib ib txoj kev kheem laj thiab. Txuas ntxiv koj pom li qhov kab tes uas muaj lub, peb lus Nyab Laj yom, muaj lub ib ntawm no yom, los yog lub zauv nyees, los yog hais lus Hmoob hais tias kab tes muaj khaub lig ntawm no, qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg yuav tau koj tus txij nkawm ntawd muaj lub hmoov thaum khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj ua lag luam yeej zoo kawg nkaus, tiam sis tsis ceev faj ces nyiaj txiag tej zaum yuav poob tas nrho rau luag xwb. Qhia meej li no thiab. Nyiaj txiag poob ntawm no mas qhia tau hais tias yog thaum khwv tau ib teg nyiaj teg txiaj ces tsis tswv yim ces yuav poob tag na. Ho txuas ntxiv thiab kuv yuav tham meej los rau ntawm koj cov kab tes uas muaj tub muaj nyuam ntawm no yom, qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj hmoov, muaj tub muaj nyuam coob thiab. Qhia li no na. Ho hais txog cov kab tes ntawm no na, cov kab tes ntawm no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj tus txij nkawm ntawm no nws muaj ntsis muaj hluas tsawv tsawv thiab. Qhia li no na. Ho hais txog koj kab tes ncau nyob rau sab tom no uas koj tsis thaij kuv pom yom, koj kab no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg thaum me, koj niam koj txiv nws yug koj tseem suab hauv plab ces tsuas yog nqa me ntsis qhiav xwb uas cov laus ib txwm tham los na. Ces qhov no ces nws tsis muaj dab tsi muaj kev kheev laj rau koj li na. Ces kuv ua tsaug ntau na, peb saib tas sab xis, ces kuv coj peb mus saib sab laug yom. Nej pom li sab laug no no ces yog kiag tus phooj ywg ntawm no nws lub hmoov lawm na. Yog kiag tus phooj ywg ntawm no, tus phooj ywg no yog txiv neej yom, kuv tham ntev ntev thiab ces nej ntshe tsis nco lawm thiab. Ces txhais ntawm no yog tus phooj ywg ntawm no lub hmoov lawm. Kuv yuav muab qhia qhov tseeb tseeb thiab qhov meej meej, kuv pom ntawm no nws pom meej kawg nkaus yom. Txog rau ntawm uas kab tes txoj sia yom, kuv tham txog kab tes txoj sia tas tso yom. Nej pom li ntawm no, thaj no nws pom meej kawg nkaus yom. Txog saum no nws pom tsis tshua meej yom, nws muaj ntsis muaj cov kab li no thiab. Kuv qhia rau txhua leej txhua tus hais tias thaum thawj nws niam nws txiv yug nws los muaj li peb tag kis xwb, nws yeej yog ib tug neeg muaj hmoov kawg nkaus los rau ntawm nws txoj sia na. Muaj txhua leej txhua tus piv txwv li muaj niam qhuav thiab txiv qhuav, muaj kws kho mob los pab cawm nws thiab los txhawb nws txoj sia, ces nws yuav muaj lub txoj sia los txog niaj hnub nim no thiab. Tiam sis kuv pom li thaj no nws tu lawm yom, qhia tau hais tias nws yuav ntsib kab mob kev nkeeg thiab los rau ntawm nws tus kheej thiab na. Txawm tus phooj ywg koj tsis ntseeg los thov koj ho muab xav cia rau hauv nruab siab thiab. Tej zaum kuv xav hais tias koj twb ntsib koj qhov kab mob kev nkeeg ntawd lawm los yog koj tsis tau ntsib, ces yav tom ntej koj yuav ntsib thiab, txawm tsis ntsib loj los yuav ntsib me thiab. Ho hais txog kab tes nyob rau ntawm no mus saum no thiab, qhov no mas pom meej kawg nkaus, qhov saum no mas pom tsis tshua meej yom. Qhov no pom tsis tshua meej pes tsawg yom. Kuv qhia rau koj hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub hmoov khwv nyiaj khwv txiaj ua lag ua luam, piv txwv li tam sim no koj tseem ua YouTube, ua Facebook, txawm ua dab tsi los koj yeej muaj lub hmoov zoo kawg nkaus na. Koj rau siab ua ces yeej ua tau xwb. Yog koj tsis muaj lub siab ua ces yeej ua tsis tau. Tiam sis koj twb muaj kab tes no lawm ces koj lub hmoov yeej zoo kawg, rau siab ua ces yeej tau los yav tom ntej xwb. Ho hais txog kuv txhais thiab kuv kab tes yeej zoo ib yam koj li thiab, kuv zoo siab kawg nkaus yom. Txuas ntxiv thiab, koj pom li koj kab tes lub hlwb ntawm no, kuv qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub hlwb txoj kev xav zoo thiab, tiam sis nws zoo tsis cuag koj tus txij nkawm na. Koj lub hlwb tej zaum nws yuav xav tsawg dua thiab xav tsis tob li koj tus txij nkawm na. Txuas ntxiv kuv yuav los hais txog koj kab tes nyob rau ntawm no yom. Nws muaj ib co li no thiab. Qhov no nws pom tsis tshua meej pes tsawg, qhov no pom meej zog yom. Qhov tom no pom meej zog thiab, ntawm no ces nws mus kiag saum no na. Qhov no ces tuaj kiag tom no thiab. Kuv qhia tau thiab paub tau koj yog ib tug neeg muaj lub siab zoo, siab ntev, siab dawb, siab huv thiab. Qhia meej hais tias koj pom li ntawm no, koj kab tes tuaj txog saum no na. Qhov no tuaj txog tom no thiab, tshuav tsis tau txog saum no xwb. Qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub siab dawb, siab huv, siab zoo, siab ntev. Piv txwv li koj ntsib koj tus txij nkawm los yog ntsib koj tus hlub, koj yuav yuav nws tiag, koj yeej txaus siab nyiam nws, txaus siab hlub nws, koj yeej txaus siab tas nrho rau nws txhua yam na. Qhov tu tu ntawm no mas qhia tau tias koj lub siab tej zaum nws muaj txoj kev tu siab thiab muaj txoj kev kheev laj tsem tsawv, ces thiaj muaj cov tu tu no xwb. Tiam sis yav tom ntej mus koj yeej yog ib tug neeg muaj lub siab zoo na. Txawm kuv hais tsis raug koj lub siab los thov zam lub txim thiab, yog hais tias raug lawm los thov koj ho muab xav rau ntawm koj tus kheej thiab. Txuas ntxiv koj pom li kab tes me me nyob rau ntawm no nws pom meej kawg nkaus yom. Pom meej kawg nkaus yom. Kab ntawm no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj lub koob hmoov nto npe los txog ntawm txoj kev ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj los yog piv txwv li tam sim no koj tseem ua YouTube, ces yav tom ntej ub yog koj txaus siab tiag koj yuav yog tus neeg nto npe los ntawm txoj kev ua YouTube thiab koj yuav muaj phooj ywg coob li kaum puav txhiab leej neeg los yog tej zaum puas puav txhiab leej neeg los yeej muaj thiab yog koj txaus siab. Txuas ntxiv thiab kuv yuav los qhia meej txog ntawm koj cov kab tes ntawm no yom. Koj cov kab tes ntawm no kuv qhia tau hais tias tam sim no kuv tsis paub xyov yog koj yog ib tug neeg tseem zoo nraug ntxiag los yog ib tug neeg pheej tshaj neeg xwb. Tiam sis kuv qhia hais tias koj yog ib tug neeg muaj hluas nkauj coob thiab na, muaj lub siab mus tham hluas nkauj coob thiab. Txawm koj tham ib leeg los yog 10 leeg koj yuav tsis tau los koj yeej muaj lub siab xav hais tias yuav tsum tham kom tau xwb. Qhia meej meej li no rau koj na. Ho hais txog cov kab tes uas nyob rau ntawm no thiab ces yog kab tes muaj tub muaj nyuam xwb, kuv qhia tias koj yeej yog ib tug neeg muaj tub muaj nyuam coob thiab na. Tej zaum koj yav tom ntej ub koj tsis muaj li peb plaub leeg los tej zaum koj yuav muaj ob leeg, qhia tau li no thiab. Txuas ntxiv thiab kuv pom li koj kab tes nyob rau ntawm no yom, nws muaj tas li no thiab. Kuv pom tias koj txhais tes no cov kab tes mas ntau kawg nkaus thiab koj thaij meej kawg nkaus ces kuv yeej xyuas tob tob thiab qhia tob tob rau koj na los yog qhia rau peb cov saib thiab. Koj kab tes tas ntawm no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg muaj ntsis xav los txog ntawm txoj kev ua hluas xwb. Vim qhov no koj txoj kev xav twb yog qhov no tuaj, qhov no ces yog koj txoj sia yom, ces koj ob qhov no koom ua ke ces tej zaum nws yuav xav los txoj kev ua hluas xwb. Piv txwv li koj muaj poj muaj seb tas los koj tseem xav ua hluas thiab, qhia meej li no na. Ho txuas ntxiv koj pom li kab tes nkhaus me me ntawm no yom, saum no pom me me thiab, pom tsis tshua meej pes tsawg yom. Qhia tau hais tias koj qhov kab tes nkhaus ntawm no tsuas yog kab tes muaj hmoov los khwv noj khwv haus khwv nyiaj khwv txiaj xwb, qhia tau li no na. Cov no los yog ib yam nkaus na. Ho txuas ntxiv kuv yuav los qhia txog koj ib qho tes nyob rau ntawm no thiab. Koj qhov tes khoob khoob ntawm no qhia tau hais tias koj yog ib tug neeg tuav nyiaj tuav txiaj tsis tshua zoo pes tsawg thiab, tiam sis nws poob tsis loj na, nws poob me me xwb ces qhia tau li no na. Ces ua tsaug ntau nej cov nyiam saib hmoov saib kab tes los mloog kuv qhia saib hmoov saib kab tes ua ntu zus. Nyob zoo peb mam sib ntsib dua rau lwm zaus thiab tus phooj ywg yog koj saib kuv tham raug koj lub siab lawm thov koj coj mus xav thiab, yog tsis raug no los koj los thov koj zam lub txim thiab na. Ua tsaug ntau nej cov saib, yog nej tsis tau nias tiv tas subscribe los yog đăng ký, nco ntsoov pab nias kiag lub tswb, kuv tso lwm lub tshiab nej thiaj yog tus pom ua ntej, peb mam sib ntsib dua na.